Naiji jesipano kolam dam ling thung hai ke ba si kong da hinai jespa nangra thu jesoli tongman ni omban sanai jesipano dam ni kolam thung bisingo kali keri hinke bini kuno morokma hai ke ba dam keri abo haino jesipano educated borok thu MLA MP montri sajak phano borok ni problem no bujia nangma kok saya borok no respect dia hinke bini bokuno respect keri saka saka rejang bini position no nahari phia ba bakha bai ke bokuno respect khaila khapani ta hokte boksong nini nogo nini relative phanongkha nini friend phanongkha je kuno borok phanya hini kok rikha uti dino phanya hini sama bai nini family member rokno nang saka uti dino borok sokpani chini nogo nei phia ba bo phailia bo tamno bage family region jesa phanongkha o jaga bo phayang mani nini da jobam thikring na aborok ni obviously ni jaga kun saya kere aborok ni no jobam thikre hinmano phia ba sinti prao nukjagi tongman hingangke amoni ulta sinti prao interlocutor phanya hinai phayang mani boba grano mang koksel chawi press meet khajagi jongo salburum burum samung kaham khainai no hinke bahai ke demotivate khai borok oroi poroi khai destroy khaiman chaitolai tongkha omono nukjag tongle siniti prasad leader rok ni bisingo phia ba lokorok bo saimano je leader rok samung khlaya bini thani kuno mudano tei kok sajaknai kere bono bunyo bisi sejawi kok sau samung khane rokni bunyo sejana ni time kere borok hinke bunyo sejana bagise desmit khlayo naji saburung boduri tipra mota candidate rikhangke ajaga borong banong jitundara chokdri din phano MLA ngi mangala khamung tamni hinkai kubangma news ni bising tinyo nukbai khana ajaga ni jeti prasa tongnai rok bubagrano message relai mani chino jaga kubangma tipra mota khani tongo tauni bagai bubagrao jago candidate dilia roknai sung bo jaga bu dinai chingno sairi di sung je nungda ki mani jaga no bu dinai hinai koilai khe bubagrano apuru a jaga ni kubangku tipra sa tongnai rok tipra mota khani rok phanongkha borok jotono jitendra chokdri no bu diwi jidri roka a jaga wansaro khub kom no bu dikha jitendra chokdri no bubagra tangi a jaga o candidate dilia gangke bo naya je a jaga dewaisa BJP सरकार no phaitung abuni bagai bini ichha khaino a jaga bo prathi rilia phia ba tabo khungangke borong gana jitendra chokdri ja buko khamene bubagra no sawi tongkha bubagra no thokai fraud omhai kobangma bokor sokor kogro sawi tongkha kono kisu cinta khaya kare agi 25 year borok ni sarkar no tangi tipra sorok kelegi tongkha sarkar ni facility manja rojagi ni bagi no tipra sorok ni halok omhai nable buitin nokong halabai tongpro hinke tipra sorok walai belai sondok halabai ma tongkha boi sat ni nok tangai tola tiles ri tanglai tongpro hinke tipra sorok tin nokong tin bera di jaka hatung tungmani tanglani jora hangke karan kari hinke nogo tonglai maya borok ni sarkar sini tipra sorok no sekang simi no ma haike to wi phaible sini tipra wo je kuno sarkar pan phaiji sini tipra sorok ni bagi hingke somanchi kuno phelai mungkrei gobongni samungle tamuma bongni samung kuno krei suru sarkar change khanyani amosimsi boni ko naidi hasteo CPM congress te BJP khanyai rok tipra sorok ni bagi mungsa samung krei haike ba demand khaima krei sudo sarkar change khanyani kok simi so sarkar change khaikan keno joto problem solungnai amo hai kok sau bastobo amo hai nya tipra sorok aji CPM power tongfru bo amo haino tabu bo amo haino kuno phano difference krei kisa misa change ungmano mudda sanamboi national highway angmano nini sarkar khlaika hanai bolanyani kok sikrei amo jese sarkar phaifano amo khaijaknai jora ebaksa sakni bukursi salaijagai thangu para bising pakka lamang mano hungkaisi sawai musang tini sarkar phaima bai tipra sarokni sujug subida angkha lama pakka angkha nai bele interesting kok hungke orosi budgana hinke tipra sarokni kok sanai media telangai kari rok nogo thangnai CPM te congress rok to budgano tipra len support khlaio hnui hamarok lukorok jotono nukbai khana tabo ke tamungkha bud lai paikha salburum press meet khai bubagrano mang sejalayo newspaper ni bisingtei hindi Facebook ni bisingtei saimana le tipra motha general area o candidate rimabai khaduma hamyako sabole thokaijak tongkhnai norok bai emotional phonogei samungo thepano phano bus kango samung kham khaijak nanango norokni bo samungo nasigei lokorok norok no budnai haipano tipra sorok mokhang nasigei no budi koplai khai rohka nijini borok no borok teki sale hambana hnai tabukhe bose bubagrano sejajak bubagrani supporter rok sak kopal bolaikana bono budri kabonai rok khapangni tahukte bohukchong ang sabuni kok haitong norok bebang no saimang kana comrade Jitendra Chogdrini paithago jotono na hambai khapangni tahukte bohukchong tabuk phano ani channel no subscribe khlai ko hingke subscribe khlai ridi angom hai video rong to bui phayo ani bokhawo je tongmani ang norok bai share khlayo nokni opinion nokbo share khaidi comment khainen tapuk di nongni bokhani kogrok